علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. Amin. Okay, so without further ado, let us start ya, sambil-sambil tu. Okay, so kita tengok soalan ya. Kita akan tengok soalan sekarang satu persatu. I hope you have done your parts. Sekejap ha. Share my screen. Okay. Boleh tengok kah? Can see the screen? Boleh sir. Okay. So this is what we're going to learn today. Kita akan cover a pra-PSPM yang telah disediakan oleh Miss Smith ya. Okay. Alright. So before yang ini ada 3 sudah pra-PSPM yang sepatutnya kamu sudah try, iaitu pra-PSPM 1, pra-PSPM 2 dan juga pra-PSPM by ANN yang itu sudah ada recording dia juga. So today kita akan cover yang ini. So yang ini belum ada dalam video lagi. So kita cover today. So saya sudah bagi tadi full answer scheme for this question, this set, and let us go through. Okay. Nombor 1, redraw the following structures, then circle and name all the functional groups. Okay, dia mau functional groups ya, bukan homolog series. So what you have to do is circle. Okay, kalau dalam exam kamu kena lukis balik lah, redraw, lukis semula. Jadi, so untuk jawab soalan ni, kita ada berapa di sini guys? Kalau kamu tengok, kita ada 3 markah, so obviously mesti ada 3, at least ada 3 lah. So kita akan nampak paling awal sekali kita ada nampak yang ini, betul? And then kita ada nampak yang ini. And then ada satu lagi yang ini. Okay, either you gonna circle this, mana-mana pun boleh. Yang penting kamu ambil N tu. Circle ni lah, NH. So what is the name guys? Kita ada siapa di sini? So kalau kamu tengok skema, sudah ada dalam skema. Di sini ada hydroxyl ya. Hydroxyl. Ada benzene ring. Dan juga ada satu lagi, we got amino. Alright, so that's the functional groups. So 3 markah di sana. Okay, any question? Boleh kita move on? Boleh sir. Boleh. Okay, state the number of primary, secondary and tertiary carbons in the compound below. So dia sudah bagi di sana. Okay, saya akan tanya, saya panggil satu orang lah. Syamida. Yes sir. Okay, Syamida, saya akan tunjuk, kamu bagi tahu saya ini adalah primary, secondary atau tertiary ya. Okay, this one. Karbon ini. Apa kelasnya? Secondary sir. Secondary. Secondary, okay, thank you. This one, Syamida? Tertiary. Tertiary, good. Okay, sambung lagi, this one? Secondary. Secondary. Okay, sebelah dia? Tertiary. Tertiary, okay. Yang hujung ni, okay, tidak, cukup Syamida. Kita sambung orang lain pula. Okay, thank you Syamida. Mana ni? Siapa panggil? Eleticia. Ada Eleticia? Yes, sir. Ya. Okay, Eli, saya akan sambung. Okay, sini. What is the class of carbon here, Eli, yang ujung ni? Primary. Okay, primary, good. Yang bawah ni? Juga. Apa dia? Primary. Primary juga, okay, good. Yang ini Eleticia, Eli? Secondary. Okay, good. Satu lagi sini? Secondary juga. Secondary, okay. Alang-alang kasih habis. Yang ini? Secondary kah, sir? Kamu tanya secondary kah?
Okay. Ada jawapan lain? Ini bukan secondary ya? Ini bukan secondary ini. Okay. Tertiary. Tertiary. Oh. Okay. Ada mau jawab yang lain? Kita tidak ambil dia sir. Apa dia? Dia not classified. Dia tiada kelas. Dia tiada kelas ya? These two tiada kelas. Ingat, yang kita classify cuma yang karbon yang single bond semua saja. Kalau dia start ada multiple bond begini, ada double bond. Karbon ini ada double bond, karbon ini pun ada double bond. Dua-duanya not classified. Unclassified. Okay? No class. Boleh? Okay, so with that, sekarang nyatakan bilangan. How many primary? So based on this labeling here, primary ada 2. Okay, 2 carbons. Primary carbons ada 2. Secondary carbons ada berapa? Secondary carbons ada 1, 2, 3, 4. Ada 4 secondary carbons. Dan tertiary carbons ada 2 juga. So 2, 4, 2 jawapannya. Okay, and that's how you get 3 marks. Okay, kita move on ya. Okay, next. Consider the following molecular structure. Okay, dia bagi yang ini. Okay, redraw the above structure in the form of expanded and then condensed. Okay. Okay, I believe this one sudah kamu tengok skema dia, very clear sebenarnya, sudah tunjuk. Okay, cara dia adalah kita tulis expanded. Okay, ini expanded. And then suruh lukis condensed. Okay, so what do we do is, okay, ini semua kasih kembang jadi karbon, karbon, karbon. Ada 6 karbon di sana. Okay, itu paling asas sekali, karbon, karbon, karbon ada 6. Ini ada yang ada double bond. Okay. Dan ada turun Cl. Okay, saya kasih kecil dulu sikit, tidak muat. Okay. Ini ada turun Cl ya, ada turun Cl. Okay. And then sambung di sini ada karbon. Alright. And then ada sambung OH. Okay. Ingat tak? OH itu pun kena kasih asing ah. Sebab dia dua atom berbeza, O dengan H. Dan sambung lagi ada C di hujung. Okay. CCOH. Okay. CCOH. Okay, barulah kamu kasih lengkap dengan hidrogen. Alright. So di hujung ni ada 3 hidrogen. Di sini ada 1 hidrogen. Di sini ada 1 hidrogen. Di sini ada 2 hidrogen. Di sini tiada hidrogen. Di sini tiada hidrogen ya. Sudah cukup. Yang ini pula ada 1 hidrogen. Di sini ada 2 hidrogen. And this one got 2 hydrogens. And there you go. That's the expanded structure. Did I miss anything? Tiada sir. Tiada kan? Skema tu ada terkurang ya. Skema tu kurang hidrogen di sebelah sini tadi. Dia lupa. Ini adalah expanded structure. Now, condensed structure. So condensed structure, kita lukis sejak balik seperti yang kita sudah lukis tadi. Oh, satu saya bagi tahu. Kalau condensed, biasanya kita kasih hilang dia punya bond-bond semua kan. Kecuali kalau dia adalah double bond dan kecuali juga kalau dia dalam ring begini. Ini adalah ring. Kalau dalam keadaan cyclic ring, kamu jangan kasih hilang dia punya bond. Jadi, kamu just salin balik tadi 1 2 3 4 5 6, okay. Ada double bond. Okay. And then lepas tu, okay, di sini tadi okay, kita start daripada atas sini ya. Ini ada 2 H kan, jadi CH2. Terus buat sejak H2, yang ini pun CH2, yang ini CH, yang ini ada Cl, jadi terus buat Cl di bawahnya. Ini ada CH2. Okey, yang ini pula ada CH. Okey, ini ya. Ini yang menarik. Ini CH, okey, CH sambung COH. Okey. CHOH ya. CH dulu. Lepas tu CH dalam kurungan OH. Okey. CH dalam kurungan OH. And then hujung sekali CH3. Okay.
Boleh guys? Is that clear? Faham ke ni? Boleh, sir. Boleh, Okay. sir. Okay, ya. So that's how you do condensed structure. And of course yang ini adalah skeletal. Okay. Alright. Question D. Given the carbocation ions below, okay, ada CH3, CH2 plus CH3C, ini ada ini. Okay. State the class for each of the carbocation ions. Arrange the carbocation ions in order of increasing stability. Okay. Before that, class of carbocation ions cuma ada empat. Ada empat ya. Methyl, primary, secondary, and tertiary. Itu kelas-kelas yang ada. Jadi kalau kita tengok di sini, okay, yang ini, the first one, apa kelas dia? Ya Ani Ardini. Ada siapa mau jawab? Tertiary, sir. Ya, dia adalah tertiary. Kenapa dia tertiary? Ini satu karbon, ini karbon dia by the way. This is the carbon. Dia ada satu karbon di sini, ada dua karbon melekat dengan dia di sini ya. Kita tengok macam ni structure dia. Okay, ini ada dua. Okay, CH3, CH3. Sebab dia buat bracket kan, dua. Jadi CH3, CH3. Jadi dia ada tiga karbon melekat dengan dia, maka dia adalah tertiary. Okay, so that's tertiary. Jangan lupa tulis tertiary carbocation ion. Okay. Itu yang pertama. Yang kedua, yang ini. This one. What is the class for this? Methyl. Methyl. So dia cuma ada satu karbon je. Dia adalah methyl. Dia tidak ada karbon lain melekat di sana. So dia adalah methyl carbocation ion. Dan last kali yang ini adalah, ada berapa karbon melekat dengan dia? Dua. Guys? Secondary. Yeah, so secondary carbocation ion. So itu saja sudah dapat 3 markah. Classify. Senang kan? And last kali, arrange the carbocation ions in order of increasing stability. Mana yang paling stable? Okay, macam mana mau tahu? Yang paling stable tu berdasarkan apa guys? Banyak alkyl Alkyl group. group. Yes, banyak alkyl group banyak alkyl group melekat, maka makin stable lah dia. Jadi kalau ikut susunan, yang paling stable adalah tertiary, followed by secondary, baru primary, baru methyl. Okay, jadi sekarang kalau kamu tengok ada sini tertiary kan, jadi kita pun dia lah paling stable. So kalau kita kena suruh susun, kita kena jawab ini dulu. Increasing kan dia mau. Jadi CH2, C+, okay, ini followed by yang ini secondary dan last kali methyl. So that's how you write the sequence. Dia tidak suruh explain kan, jadi tidak payah explain. Tapi kalau dia mau kamu explain, you have to explain based on, ada nota dia, based on electron donating group. Alkyl as electron donating group. Lagi banyak alkyl group, lagi stable carbocation ion. Okay? Alright. Selesai soalan 1. Oh, belum lagi. Ada 1E pula. Okay. Lupa. Okay, number 1E. Okay. Based on the reaction above, state the type of bond cleavage involved and identify species that can act as nucleophile and electrophile. Okay. So, asalnya seperti ini, menghasilkan positif ion dan negatif ion. Apa yang berlaku sebenarnya? Apakah nama bond cleavage yang terlibat, guys? Kita ada dua jenis saja bond cleavage. Apa dua jenis bond cleavage? Heterolytic. Yes, so this is heterolytic cleavage. Okay, kenapa dia heterolytic? Why?
Sebab dia form cation dengan anion. Betul, sebab dia dapat cation dan anion. Okey. Sebab apa? Br tu dia ambil semua elektron ke arah dia, menjadilah dia Br minus. Begitu cerita dia. Ni ya, ini highlightnya. Dia ambil semua elektron ke arah dia. So that is why dia jadi minus. Dan tinggalkanlah C itu menjadi plus. Okay, so that's electrolytic. Identify species that can act as nucleophile and electrophile. Jadi kita tengok sejak kita punya produk kita di sebelah kanan tu, yang ini dia plus, maksudnya dia kekurangan elektron, poor elektron. Bila dia kurang elektron, maka dia mau supaya ada banyak elektron kan, dia suka elektron, betul guys? Jadi kalau dia suka elektron, maka dia adalah nucleo kah electrophile? Electrophile. Electrophile. So ini adalah electrophile. Sebab dia suka elektron, dia kurang elektron. Okay. Dan satu lagi adalah Br minus. Minus dia kaya elektron. So dia bukan mau elektron lagi, dia mau benda lain selain daripada elektron. Jadi dia adalah Nucleophile. nucleophile. So that's how you get it. Okay. Boleh? Okay, now state two differences between homolytic and heterolytic cleavages. Okay. Ada beberapa ya perbezaan dia. Okay. Apa yang kita boleh cakap di sini? Kalau tengok skema jawapan, okay, dia ada bagi tahu, okay, antara bendanya adalah dia berlaku di mana. Kalau homolytic dia berlaku dekat apa guys? They occurs in non-polar. Non-polar covalent bond. Yes, non-polar covalent bond. They occurs in non-polar covalent bond. Kalau heterolytic pula, dia berlaku dekat Polar. yes, polar bond. Okay. Mau tahu polar atau tidak polar, kamu tengok dia punya bond itu, siapa yang terlibat di sana. Kalau dia punya electronegativity sama, means dia adalah non-polar. Kalau dia punya atom tu berbeza macam ni, C dengan Br, beza sangat dia punya electronegativity, maka dia adalah polar bond. So dia lebih cenderung buat heterolytic cleavage. Br yang ambil semua. Kalau dia lebih kurang sama saja, dia akan bagi sama rata. That's why homolytic cleavage. Okay. Dan yang paling common adalah berlaku kalau homolytic ni kalau C dengan H. C dengan H pun dia buat homolytic sebab beza electronegativity antara C dengan H tidak terlampau besar. Okay, next. Sir, Ya. kalau dalam exam nanti kan sir, Yes. boleh buat kalau differences dia dalam table kah sir? Boleh, digalakkan. Okay Yes. sir. Digalakkan buat table. Buat table. Seperti dalam skema jawapan saya bagi tadi. Mana sudah? Alamak, mana sudah? Oh ya. Okay, seperti dalam skema jawapan saya bagi tadi, dia bagi dalam table. Buat dalam table. Okay. Okay sir. Share ni. Okay, siapa? Skema ni. Okay. Mana sudah? Yes, kamu boleh jawab seperti ini. Okay. Ini satu markah. Next. Okay, next adalah single bonds breaks unsymmetrically. Ini single bond breaks symmetrically. Betulkah? Macam terbalik je ni. Terbalik sir. Terbalik kan sepatutnya. Salah skemanya. Kalau homolytic, homo tu sama. Jadi symmetrically dia break. Dia break. Kalau heterolytic, dia cenderung ke arah salah satu saja. Jadi unsymmetrically ataupun perkataan lain asymmetrically. Okay guys? Betul kan ya skema kamu? Dan apa lagi? Dia punya perbezaan lain boleh cakap. Kalau homolytic, dia forms free radical, menghasilkan free radical. Heterolytic menghasilkan cation and anion. Okay. So, pilihlah mana-mana. Yang penting kamu bandingkan benda yang sama. Jangan tiba-tiba ini
occur in non-polar. Lepas tu dia kamu bandingkan form cation and anion. Cannot. Bandingkan benda yang sama, kategori yang sama. Okay. Alright, so settle number 2. Number 3. Name the type of reaction for each of the following conversions. Okay, yang ini, yang pertama. Ini asalnya adalah, kita tengok je apa yang berlaku. Cl ditukar menjadi OH. Tukar. Apa? Tukar dalam bahasa Inggris adalah? Substitution. Exactly. Substitution. Okay. Alright. Dan reaction B. Okay, untuk reaction B pula tengok. Ini. Okay. Double bond O. O, apa dia buat? Dia kasih masuk tu H di sana O. Dia kasih masuk lagi CH3 masih ada. Okay, tengok apa yang berlaku. Ini fokus kepada sini. Tengok ni, dia jadi OH dan dia tambah benda baru iaitu CN. Yang CH3 itu memang ada di sana kan? Tiada apa perubahan. Jadi dia tambah dua compound menjadi satu compound bergabung. Dia tambah masuk. Betul? So bila tambah masuk, what do we call it, guys? Addition. Exactly. This is addition. Okay. Okay. Mau lagi tepat. Yang atas tu adalah nucleophilic substitution, subnukleofil yang menyerang. Yang bawah tu adalah nucleophilic addition. Itulah. Tapi saya tidak mau huraikan yang itu hari ini. Yang penting kamu jawab substitution addition sudah cukup. Okay? Boleh? Selesai soalan 1. Ada soalan? Ada soalan. Boleh kita move on kepada soalan 2? Atau kamu ada soalan mau tanya? Sir, Yes, saya Erwin. ada. Yang bahagian expanded tu, contohnya kalau yang OH tu terlupa kasih expand dia. Kurang Ina. markah kah, sir? Ya, hilang markah. Oh, Kalau terlupa expand ini ataupun tertinggal mana-mana hidrogen, hilang markah. okay, sir. Thank you, sir. Okay, so hati-hati ya. Untuk dapat satu markah di sini sangat susah sebab kena pastikan semua bond ditunjuk. Okay. Alright. Kita move on soalan 2 ya. Okay. Compound A reacts with bromine with the presence of UV light. UV light. To give monobrominated product. Monobrominated. Satu bromin saja masuk. So, name, okay, soalan dia. Name compound A according to the IUPAC nomenclature. Apakah nama compound A? So, apa nama parent dia? Mula-mula sekali, apa nama parent dia, guys? Paling panjang, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 3 paling panjang, guys. So, parent dia adalah? Apa nama Propen. parent dia? Apa? Propen. Propane. So the parent is propane. Okay. And then ada anak di sini. Di sini. So, anak ini namanya Dimethyl. Methyl. methyl. Ini pun methyl. Methyl dan methyl boleh gabung menjadi Dimethyl. yes, dimethyl. Di karbon kerapa? Di karbon keberapa dimethyl? So this one is carbon 1, 2, 3. Kira dari sini pun sama 1, 2, 3. Jadi dia tetap di karbon yang kedua lah. So namanya adalah, nama lengkap anaknya adalah? Apa nama lengkap anaknya? 2,2 Yes. 2,2 dimethyl. dimethyl propane. Yes. So nama lengkapnya 2,2 dimethyl. Sambung satu perkataan, propane. Jangan ada jarak kah di sini? No space, mesti bersambung. 2,2 dimethyl propane. Okay. Draw the structure of product form. Okay. Mari kita tengok. So you have this carbon. Okay. Tambah dengan bromin, Br2.
Okay. In the presence of UV light. Okay. Yang akan masuk cuma satu saja guys. Monobrominated. Jadi cuma satu saja karbon yang akan masuk. Persoalannya, karbon pula, bromin yang akan masuk. Satu saja bromin akan masuk. Persoalannya, di mana bromin mau masuk guys? Bromin akan masuk menggantikan hidrogen. Dia akan replace hidrogen, substitute hidrogen. Jadi, ada sini ada tiga, sini ada tiga. Di mana dia mau ganti guys? Anyway. Ya, Afika? Mana-mana aja, sir. Mana-mana aja. Kenapa mana-mana aja? Sebab all direction is the same. Yes, atau ayat sebenarnya begini. Dia boleh ganti di mana-mana sebab all hydrogens are kita panggil identical. Jadi di mana-mana pun boleh. Jadi kalau dia mau ganti di depan boleh, di tengah boleh, di bawah boleh, di atas boleh. Jadi katalah saya ganti di atas. CH2Br saya ganti di sana. So yang lain masih lagi CH3. If saya ganti di kanan pun tiada masalah. Sebab dia sama aja guys. Saya ganti di sini kah, saya ganti di sini kah, di bawah, atas, semua sama. So all hydrogens are identical. Yang penting kena ganti satu saja hidrogen. Jangan pergi ganti dua. Alright. So that's your product. Okay, dan HBr lah, come on. Okay. Tapi kalau dia mau, kalau soalan tanya draw the structure of product form, maka kamu kena lukis yang ini saja. Yang ini yang dia mau, bukan yang ini. So jawapan untuk ini adalah yang inilah. Okay. Boleh? Move on kita ya. Okay, ini sudah. Name the type of reaction. Jadi apakah nama type jenis reaction ini? Melibatkan UV. Type. Bukan name the reaction, name the type of reaction. The type. Apakah guys? Free radical. Yes. Free radical apa? Substitution. Yes, substitution. Okay, so there you go. Okay, and then last but not least, write the mechanism involving initiation, propagation, termination. Oh, banyak marka nih. 5 marka nih. So kita tengok jawapan dia. Okay, inilah jawapan dia. So ada kesilapan kah di sini? Kita tengok dulu. So first step initiation betul. Okay, 1 marka. Siapa? Betul arrow dia, betul ada UV, betul ada ini 2. So 1 marka di sini. And then next. Propagation ada 2. Okay, dia buat di sini. Okay. Kalau kamu mau kasih kembang macam tadi pun tiada masalah, mau kasih condense begini tiada masalah, kamu buat skeletal pun tiada masalah. Up to you. Okay. These are all betul. 1 marka. Ini pun sama, betul 1 marka. Okay. Termination. Br dot jumpa Br dot 1 marka. Betul. Ini semua betul. Baru dapat 2 marka. Okay, so itulah marka-markanya tadi. Marka naming 1. Marka product 1. Marka type of reaction 1. Dan marka mechanism 5. So total marka dia adalah 8 marka. Okay guys. Selesai soalan 2. Am I too fast? No, sir. Saya juga. Okey kan? Okay, Cak. Boleh Okay, ya? Cak. Okey. Mana saya panggil nama orang lain. Razli, boleh faham Razli? Boleh follow? Boleh sir. Okay, good. Okay. Siapa lagi saya panggil? Syafika, boleh follow Syafika? Tidak dengar. Tidak apalah. Okay, nombor 3. Name the following compounds. Okay, study chapter. Okay, by the way, soalan tu disusun tahu.
Nombor 1 tu adalah chapter 1. Okay. Ini in case kamu tidak perasan lah. Number 1 ni chapter 1. Soalan chapter 1. Number 2 ni chapter 2 alkane. Yang tadi tu intro. Yang ni chapter 3 pula alkene. Begitu. Dia punya susunan memang sudah cantik. Jadi kamu pun janganlah. Kamu study boleh. Okay, number 4 chapter. Number 4 bukan chapter 4. Number 4 adalah chapter 5. Alcohol. Number 6 adalah chapter number 6 pula. Number 5 adalah chapter 6. Dia ikut urutan ni. Carbonyl. And then number 6 adalah chapter 7. Carboxylic acid. Dan selesai soalan. Okay, kita pergi alkene sekarang. Name the following compound according to the IUPAC nomenclature. Okay, tengok. First kali, apa-apa naming mesti tentukan parent dulu. Parent. So, san, se, liu. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 juga paling panjang. 6 lah. So, saya pun ambil 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. Okay, that's your parent. So, apakah nama parentnya, guys? Guys, apa nama parentnya? Ada 6 karbon. Hexene. Hexene, very good. Okay. Next, tentukan pula. Hexene itu, ini itu berada di karbon keberapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Atau 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mana lebih jimat untuk parentnya? 2 atau 4 kita mau ambil? 2. So nama dia adalah 2-hexene ataupun hex-2-ene. 2-hexene lah kita pakai ya. Okay. So parent dia 2-hexene. Okay. Ada anak ke guys? Ada anak? Ada, sir. Di karbon keberapa anak dia? Kelima. Di karbon ke-5. Kita ambil warna purple kan tadi. So ini dia. Di karbon ke-5 ada ini anak dia. Anak dia namanya apa guys? Saya panggil nama lah, orang lain pula. Haniza. Ataupun panggillah mana? Farihin ada? Aduh. Fadli ada Fadli? Ada saya. Okay, Fadli. Anak dia apa Fadli? Di karbon ke-5 ni. Apa nama dia? Methyl. Ya? Methyl. So lebih tepat di karbon ke-5 je nama dia 5-methyl. Okay. So ini nama lengkap dia 5-methyl 2-hexene. Tapi belum lengkap lagi Fadli. Okay. Macam mana mau bagi lengkap? Kita tengok Kalau alkene dia sudah bagi dalam keadaan macam ni. Apa maksud keadaan macam ni? Kita tengok ni. Ini double bond. The double bond is here. Okay. Ini double bond. Okay, double bond di sana. Tiba-tiba sudah terkangkang di sana siap-siap hidrogen. Ini bukan anak ya, ini hidrogen saja. Jadi sudah terkangkang siap-siap. Kalau sudah terkangkang kita kena bagi nama. It's either cis or trans. Okay. So, untuk tengok kangkangan ini, cis atau trans guys? Ya, Mel Viviana. Cis, Kenapa dia cis? because both of the groups are in the same site. Yes, betul. Hydrogen dia on the same side. Ini pun on the same side lah. So tengok hydrogen dah lagi senang. Hydrogen dia on the same side. So dia adalah cis. Jadi nama lengkap dia cis 5-methyl 2-hexene. Itu jawapan lengkap dia. Okay. Alright. Next. Draw the structural formula for the following compound. Okay. Trans 5,7-dimethyl trinonine. Okay.
Apa lagi? Tulis dulu nonin. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. Okay, 9. Di karbon ketiga ada nonin. 1, 2, 3. Situ. Sini ya. 1, 2, 3. Di sini nonin. Okay, selesai 3 nonin. Next, 5, 7 dimethyl. Dimethyl di karbon kelima. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ada methyl. 6, 7 ada methyl. Okay, sekali lagi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Jadi di 5 dan di 7 ada dimethyl. Settle. Oh, tapi dia bilang trans. Dia bilang trans. Jadi kalau trans, kamu kena kan. So how do you kan this? Saya ambil saja ini. Saya kasih pusing dia begini. Nampakkah? Sudah terpusing kan? Dia mau trans kan? Trans maksudnya hydrogen dia on the different side. Sini ada satu hydrogen. Di sana keluar satu hydrogen. Selesai. Trans. Kalau dia cis, kamu kena bawa yang ini pergi atas. Yang ini. Pergi sana. Begitulah. Boleh guys? Are we clear? Boleh, sir. Suhaimi okay? Okay, sir. Okay. Alright. So ini satu markah. Okay, next. 5 bromo 1 ethyl cyclohexene. Okay, so start dengan parent dulu. Lukis cyclohexene. The parent is cyclohexene. Cyclohexene 1, 2, 3. Hexene 6 Cyclohexene ada berapa double bond guys? Berapa double bond? Jurin. Jurin. Yes, sir. Ada berapa double bond dekat cyclohexene? Ada 1. Ada 1, betul. Di mana mau letak? Kiri, kanan, atas, bawah? Mana-mana aja, ya gak, sir? Betul, mana-mana aja. Yes, tetap cyclohexene, betul. Okay, and then dia ada anak 1 ethyl di karbon pertama. So, jadi, of course, karbon pertama itu adalah dekat double bond. Jadi 1 ethyl. Ethyl ada 2 karbon. So 1, 2. Selesai. Ingat tak? 1, 2. Bukan di sini kira karbon di sini. 1, 2. 1, 2. Okay. And then di karbon kelima ada bromo. Jadi this is your carbon number 1. Ini karbon number 1 kamu. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Di karbon kelima ada bromo. Jadi lukislah keluar Br, bromo. And there you go. 5 bromo, 1 ethyl, cyclohexene. 1 markah. Boleh guys? Sentiasalah boleh. Okay, kita teruskan. Reaction of 2 ethyl, 1 pentene with several reagents are shown below. Okay. Ini adalah 2 ethyl, 1 pentene. Sudah dibagi. Okay. Dia bilang, draw the structure of B, C, D, and E. Okay, kita mulakan B dulu. React dengan H2 dan PD. Hati pedih. Ini adalah hydrogenation. Jadi apa yang masuk guys? Ingat untuk reaction of alkene, ingat apa yang masuk. Okay, semuanya akan masuk. H2 dan PD guys. Apa dua spesies yang akan masuk guys? Guys? H. H dan H. H. Kalau HBr siapa yang masuk? H dan Br. Br. Okey, kalau Br2H2O apa yang akan masuk? Br minus dengan OH minus. Yes, Br minus dan OH minus. Okey. Dan last kali kalau Br2CH2Cl2 siapa yang masuk? Br dengan Br. Yes, betul. Br dengan Br. Yang lain okey kan nih? Erwin ya nih dari tadi. Erwin ya.
Baguslah Erwin. Okay. Alright. So, kita tengok B, C, D, E. Okay. Sekarang ni, fokus dekat double bond. So, di situlah double bond akan pecah. Untuk mengalami addition kan, dia akan pecahkan ini dan masukkan spesies baru. Jadi, produk dia adalah untuk B, salin saja balik. Okay. Cuma kali ini, okay. Panjang ya. Okay. Okay, cuma double bond sudah hilang kan. Jadi kali ini dia akan masuk dua benda baru. Siapa yang masuk di sini tadi kamu cakap? H dan H. Ini untuk B. Okay, sekarang saya copy ini. Okay, untuk C pula. Okay, untuk C pula. Okay, kejap. Lepas tu untuk D pula. Lepas tu untuk E pula. Aha. Senang hidup. Kita padam dulu balik. Okay. Now, tengok untuk soalan C. Okay. H dan BR akan masuk. We have H and BR. Di sini timbul isu. Ini A, ini B. Okay. Di mana H mau masuk guys? A ataupun B? Karbon yang A ataupun karbon yang B? Tidak boleh masuk mana-mana. Okay. Untuk dapat major product guys. A mau pergi mana? A mau pergi mana? H mau pergi mana? A atau B? Ni kena follow satu rule ni. Apa nama rule itu? Kawan-kawan, apa nama rule itu guys? Aduh. Markov-Nikovs. Yes, Markov-Nikovs rule. Markov-Nikovs rule cakap apa? Beverly. Beverly, are you there? Adakah anda di sana, Beverly? Ada, sir. Okay, Beverly. Apa Markov-Nikov cakap yang kamu faham? Yang saya faham, H akan melekat di karbon yang ada banyak alkyl group. Bercampur sudah tu Beverly. Okay. Itu bercampur dengan CZ sudah. Okay. Yang sepatutnya adalah H akan pergi dekat karbon yang banyak H. Bukan yang banyak alkyl group, yang banyak H. H akan pergi grup yang banyak H. Yes, dia pergi dekat karbon yang banyak H. Di mana karbon yang banyak H? Sekarang ni pertandingan karbon yang terlibat adalah A dan B. So now Beverly, antara A dan B, mana yang banyak H? B, sir. B. Okay. Jawapannya kurang tepat Beverly. Yang banyak H bukan B Beverly. Yang banyak H adalah A. A ada 2 H direct melekat dengan dia. Sementara B ini tiada H dekat dia, yang ada karbon yang banyak H. Karbon yang ini. Ini bukan dia punya H Beverly. Ini H kepada karbon ini. Ini H kepada karbon yang ini. Ini H kepada karbon ini, H karbon ini H karbon ini. Jadi dia berapa H yang dia ada Beverly? Yang direct dengan dia? 1 saja, sir. Jawapannya tiada Beverly. Oh, tiada. Oh. Adakah karbon dia? Tiada kan? Oh, ya, tiada, sir. Tiada. Tiada. Jadi Tiada. sekali lagi Beverly, according to Markov-Nikov, kalau bertembung begini dengan karbon seperti ini, H akan pergi dekat karbon yang banyak H untuk dapat major product. So, which one is the carbon with most hydrogen? A or B? A. Jadi hydrogen akan pergi dekat sini. Dan automatic BR akan pergi dekat sini. This is to get major product ya. Major product. Okay. This is the major product. Again, kalau kita kena buat reaction scheme begini, kita cuma tunjuk yang major product sahaja. So, this is the correct answer. Okay, Beverly. Thank you. Okay, sir. Thank you. Alright. Okay, bagus. Okay, now. Okay, tadi kalau melibatkan H dan BR. Okay, sekarang ada BR dan OH. Ada BR dan OH.
Okey, persoalannya adalah BR dan OH. Sekarang tiada H di sana. Ya, saya mau panggil orang seterusnya. Siapa? Afizan. Yes, sir. Okey, Afizan. Antara BR dan OH. Kalau tadi H dengan BR, H itulah dia punya electrophile kan. Electrophile will go to the carbon yang banyak H. Jadi sekarang tiada H di sini. Di sini ada BR dan OH. Siapa electrophile, Afizan? Siapa lebih jadi electrophile? Yang lebih jadi electrophile ialah OH, sir. Betul? OH. Okey, jawapannya adalah BR. BR. Yes. Okey. So bila ada begini, BR yang akan jadi electrophile. Okey, macam tadi H dengan BR, electrophile dia adalah BR. H. Tapi kalau BR dengan OH, BR jadi electrophile. Alright, sir. Okey. OH ni paling tidak boleh jadi electrophile, tidak bagus. Jadi BR boleh electrophile. Tapi kalau dilawan dengan OH lah. Tapi kalau dilawan dengan H yang jadi electrophile. Boleh ya? Boleh, sir. Okey, jadi sekali lagi. So disebutkan BR adalah electrophile. Okey, soalannya A, B. Okey, BR mau pergi mana? A atau B? Karbon A atau karbon B? Karbon B, sir. Karbon B pula. Okey. Apa Markovnikov cakap? Itu Markovnikov. Okay. Semua orang salin ya. Markovnikov's rule. Dia cakap adalah in electrophilic addition. Okay. Kena tahu ni. Okay. Electrophile. Okay. Will be attached, akan dimelekatkan to the carbon with most hydrogen to get major product. Okay. Itu dia. Markovnikov cakap in electrophilic addition, electrophile will be attached to the carbon with most hydrogen to get major product. Jadi poin dia adalah electrophile akan pergi dekat karbon yang banyak hidrogen. Jadi ceritanya macam yang tadi, dalam kes yang tadi H adalah electrophile dan karbon ini adalah most hydrogen. That's why dia pergi dekat A. Okay, dalam kes yang seterusnya pula BR dan OH. In this case now, siapa electrophile, Hafizan? BR. BR. Okay, BR electrophile. So, electrophile akan pergi dekat karbon yang most hydrogen. Siapa yang most hydrogen? A or B? A, sir, yang most hydrogen. Jadi, so, BR akan pergi dekat A. Automatic H pergi sini. Okay? Alright. So, pastikan ini dihafal. Okay. So, that's your major product. Okay, thank you. Alright. Last but not least, yang ini. Dia tambah BR dan BR. Okay. So, ini tiada isu kan? Ini BR dan BR. Tiada persaingan. Sama aja, mana-mana pun boleh. Jadi, langsung masuk BR dan BR. So no issue there. Terus dapat markah. Okay, so that's how you get the structures. Okay. Reaction of A will with cold dilute alkaline KMnO4 solution can be used as a confirmatory test of an alkene. Name this test and state the observation and draw the structure of product. Okay, apakah nama test ini guys yang melibatkan cold dilute alkaline KMnO4? Apa nama test dia? Natalia. What is the name of this test? Bayer's test. Betul, Bayer's test. So what would be the observation? Natalia? What is the observation for Bayer's test? The purple
Purple color decolorized Purple color of who? of KMNO. Yes, the purple color of KMNO4 will be decolorized. And ada satu lagi, and brown precipitate form. Okay. Seperti yang ditunjukkan dalam skema jawapan. This one. So ini ya. Bayes test, 1 markah nama dia. Ingat ejaan mesti betul. Bayes. Purple color of KMNO4 decolorized, 1 markah. Brown precipitate pun 1 markah. And then dia cakap tuliskan produk dia. Ini adalah produk dia, diol ya. Dia ganti, kali ini dia ganti. Kedua-dua itu dia ganti dengan okay, OH dan OH. OH dan OH yang masuk. Untuk apa ni? Dilute ni lah ini. OH dan OH. Ini yang akan masuk ke dalam. Untuk dapat diol. Okay. And also ada MnO2. Brown precipitate. Sama ada tulis S ataupun tulis seperti ini. Tidak ada masalah. Okay. Boleh guys? So saya ada soalan. Ya, Kiza, yes. Kalau dia minta jawapan dia produk tapi saya tulis chemical equation, bolehkah? Boleh, tidak masalah. Yang penting dalam equation itu semua produk ada. Oh, okay sir. Thank you. Okay. Okay. And D. Okay, D. 2-methylpropene can be prepared from alcohols. Suggest the suitable alcohol for this preparation. Jadi kita tulis dulu 2-methylpropene ni macam mana rupa dia. Propene 1, 2, 3 propene. 1 double bond. 2-methyl begini. Okay. So this is 2-methylpropene guys. Dia bilang boleh prepare daripada alkohol. Alkohol yang macam mana? So, alkoholnya mestilah di sini dia punya double bond. Ini double bondnya di sini kan? So if there is the double bond, maksudnya dia punya OH asalnya sama ada di sini ataupun di tengah-tengah. Dua-dua diterima ya guys. Boleh jadi begini or boleh jadi begini. Or ya, or. 1 markah. Mana-mana pun boleh. Okay guys. So name the type of reaction. Alkohol menjadi alkin. Alkohol menjadi alkin. By the way, dia untuk dapat alkin itu dia kena react dengan concentrated H2SO4 dan heat ya. Ini dia punya reagent dia. Okay, reagent dan condition dia. Okay. Alright, now what is the type of reaction daripada alkohol menjadi alkin guys? What is the type of reaction? Can someone tell me? Elimination. Yes. Dia adalah elimination. Okay. Alright. Satu markah. Oh, sorry. 1 mark. Okay. Alright. Next. 2-methylpropene can react with HBr in the presence of H2O2. Okay. 2-methylpropene tadi boleh react dengan HBr in the presence of H2O2. Oh, peroxide. State the rule used to predict the product and draw the structural formula of the product. Alright. So guys, apakah nama rule yang dipakai di sini guys? What is the name of the rule that you use? Anti-Markovnikov rule. Betul, kita pakai anti-Markovnikov. Kita pakai anti-Markovnikov sebab ada peroxide, okay? HBr dan peroxide, agak combo dia. Okay, anti-Markovnikov's rule, that's 1 mark. Draw the product, okay, dia mau major product sebenarnya ni, major product. So, kita pun lukis balik. Jadi kita ada 2 option di sini, sini akan masuk 1, sini akan masuk 1. Okay. So, kita ada H dan
Br yang akan masuk. Okey. Untuk dapat major product, kalau NT terbalik macam yang tadi, terbalik daripada Markov-Nikov yang biasa. So H akan pergi dekat tengah di sini. Di sini H pergi. Dia akan pergi di hujung. That's how you get your major product. Okay. Any question guys here? Boleh faham? Boleh, sir. Boleh, sir. Okay. No question ya? Oh, penat sudah saya. Dah pukul 11. Okay. Okay. Ada apa-apa? Cukup dulu sekali. Mau sambung lagi atau cukup dulu? Nanti kita sambung sesi yang seterusnya. Separuh dulu kita bincang. Boleh? Dari saja. Hah? Ikut saja. Ikut saya saja. Okay. The reaction of one butanol F with several reagents is shown below. Okay. Alang-alang lah, kasih habis je lah. Okay. Alright, so sekarang ni kita ada ini. One butanol dengan concentrated H2SO4 akan dapat produk, dia akan dapat H. Jadi H itu adalah dia hilangkan dekat hujung ini. Okay. So apa yang dekat hujung tu? Alkohol ya. So akan dapat produk seperti H tu akan dapat produk seperti ini. Dia akan hilang dekat hujung. Okay. So akan dapat produk CH3, CH2, CH2, ini CH2OH kan? Ini asalnya. Jadi dia akan hilang ini dengan H di sini. Jadi ini hilang satu H, ini hilang OH, dan ini akan dapat double bond. Selesai. Di sini dia punya double bond. Di situ. Okay, that's H. Okay, untuk J. K2Cr2O7, H2SO4 hit. Apa tindak balas nih guys? Yang ini. Apa nih? Apa nih? Strong oxidation. Yes, betul. Ini adalah strong oxidation. Okay. So bila strong oxidation, dan ini adalah primary alcohol by the way, ini adalah primary alcohol, dia akan terus dapat carboxylic acid ya. CH2, okay. C double bond O, OH. Yang hujungnya akan jadi C double bond O, OH. Okay, that's your J. Okay. Okay, give one chemical test to differentiate compound F from 2-methyl-2-butanol. Okay. Macam mana membezakan compound F yang ini, 1-butanol daripada 2-methyl-2-butanol. 2-methyl-2-butanol, ini 2-butanol 4, okay, 2-methyl. Gini. Ini pula 1-butanol. 4, okay. Oh, 2-butanol, sorry. 4 ya. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Okay, 1, 2, 3, 4, yes. Ini adalah 2-methyl-2-butanol yang bawah ni. Dan yang ini adalah 1-butanol yang atas. So, guys. Apa tes yang paling sesuai? Untuk dua alkohol ini. Alkohol dengan alkohol, apa yang paling sesuai untuk kita guna? Untuk bezakan kedua alkohol ini, guys. Ya? Yeah? Lucas. Exactly. Lucas test. Okay, so kita pakai Lucas test. Jadi primary alcohol. 1-butanol adalah primary alcohol. Yang 2-methyl-2-butanol adalah tertiary alcohol. Maka ini dia. Kalau 1-butanol, no cloudy solution form within 10 minutes of heating.
Kalau yang ini pula tertiary, cloudy solution form immediately. Cloudy, ini no cloudy. And then chemical equation of course, just tambah concentrated H2HCl dengan zinc Cl2. Bukan no change ya guys. No observable changes. Observable changes. Lagi tepatlah. Tiada perubahan ketara. Yang ini akan dapatlah Cl diganti sana. Sir, Yes. yang observation pertama tu. Kedua. Cloudy solution form instantaneously kan? Okay, ya betul. Perkataan ini ada yang diragukan kadang-kadang. So kalau untuk lebih tepat pakai perkataan ini. Instantaneously. Ada tahun dia terima immediately, ada tahun dia tidak terima immediately. Jadi sebaiknya pakai perkataan yang sentiasa diterima, instantaneously. Saya pun tidak tahu kenapa dia mau kasih beza-beza. Sebenarnya sama aja tuh. Immediate. Serta-merta. Terus berlaku. Begitu betul. Okay? So untuk selamat pakailah perkataan instantaneously. Okay? Okay. Thank you Kiza. Okay. Soalan seterusnya. Suggest reagent to convert F to butanol. F kepada butanol. F, we got F there. F is 1 butanol. Butanol kepada butanol. Pakai apa guys? Pakailah PCC. Yes, PCC, weak oxidizing agent, PCC, CH2Cl2. Kena pakai itu. Paci-paci ya, weak oxidation. Okay. Rujuk balik, tajuk alkohol. Sir, saya ada soalan. Yes. Kalau reagents tu saya tulis concentrated H2SO4 dengan H2PT, maksudnya saya tukar pergi alkin dulu baru pergi alken. Oh, okay. Alright. Okay, jawapan itu akan tidak diterima sebab, okay, dengar ya. Dia untuk bilang conversion, dia mesti satu step saja. Satu step. Okay. Kalau yang jawapan kamu bagi itu, dia tukar dulu pergi jadi ini, tukar jadi ini, itu adalah dipanggil sebagai sintesis. Jadi, kalau soalan pasal sintesis, dia mau beberapa step, itu pakai yang macam kamu cakap tadi. Tukar dulu jadi ini, baru tukar jadi ini. Okay. Tapi kalau soalan memang tanya begini direct, convert satu step saja. Jadi pakai satu saja reagent. Bukan satu reagent, satu step punya cara saja. Okay, Kiza? Okay, sir. Alright. Good. Itu advanced tuh. Okay? Alright. B. Compare the solubility of the following compounds. Explain your answer. Okay, ini saya mau tanya kamu. Explain dengan saya. Explain to me. Kita ada 1 butanol, 1 hexanol. Siapa lebih soluble in water? Aha. Siapa saya mau tanya ni ya? Farisha Azuri. Ni ada tak Farisha? Hello, sir. Farisa. 1 butanol, 1 hexanol. Siapa lebih soluble in water? 1 butanol, sir. Okay, why? Because 1 butanol has less hydrophobic parts. Betul, very good. Full mark terus. Less hydrophobic part ataupun smaller alkyl group ataupun smaller hydrophobic group. Tiada masalah. Okay, thank you Farisa. Okay, next. 1,2-propanediol dengan 1,2,3-propantriol. Siapa lebih larut dalam air? Tarmizi, are you there? Yes, sir. Okay. 1,2-propanediol dengan 1,2,3-propantriol. Siapa lebih soluble in water? 1,2,3-propantriol.
Propanediol pun boleh form hydrogen bond with Oh, water. dia boleh form more hydrogen bond with water. Exactly, dia boleh form more hydrogen bond with water. Yes, sir. So bila boleh form more hydrogen bond with water, maka lagi kuatlah dia punya solubility in water. Thank you. Okay. Sama, sir. Ya. Soalan saya tadi masa soalan 1D. Aha. Kalau tulis 1C, kalau tulis mana 1C. Satu Okay. E. Satu E. 1E, okay. Kalau tulis electrophile tu C plus saja, sir? Oh, ini kalau tulis yang ini C plus saja. Tidak boleh. Mesti tulis yang full. Oh, okay, sir. Okay, mesti tulis yang full. Okay, sir. Thank you. Alright. Good job. Thank you. Okay. So, there you go. Dapat sudah jawapan dia. 1-butanol lebih larut sebab smaller alkyl group. Settle. 1,2,3 propanediol more soluble sebab dia more hydrogen OH group. Okay. More hydrophilic group. Jadi dia can form more hydrogen bond with water. Itulah cerita dia. Okay. Asal solubility in water, hydrogen bond with water. Kalau dia tidak membantu, maka pakailah hydrophobic group. Itu alasan dia. Bagi alasan itu saja. Okay, habis nombor 4. Selesai nombor 4. Okay. By the way, tadi 5 markah explanation tu ya. Okay, markah dia adalah di sini more soluble tu bandingkan satu markah. Siapa more soluble, lepas tu apa alasan dia. Siapa more soluble, ada 2 alasan untuk yang inilah. Okay, boleh rujuk balik skema jawapan ini nanti. Okay, number 5. Nanti saya akan share lah skema jawapan yang saya sudah betulkan ni, saya sudah conteng ni ya. Okay, number 5. Now number 5. Okay, 2 soalan lagi ni. So kita habis. Hopefully by 11.40 kita habis. Okay. 5A. Compound V form when 1-pentanol oxidized by using pyridinium chlorochromate, PCC. Draw the structural formula of V. And give its IUPAC name. Okay. Asalnya 1-pentanol. 1, 2, 3, 4, 5. 1-pentanol. Ini 1-pentanol. 1, 2, 3, 4, 5. 1-pentanol. Mengalami oxidation. Weak ya, sebab pakai PCC. Jadi, ini akan hilang. Menjadilah double bond. Selesai. Okay, selesai. That's your structure. Ini adalah V. Dan namanya adalah pentanol. 1-pentanol jadi pentanol. Sir, kalau saya tulis 1-pentanol bolehkah sir? Salah. Untuk aldehyde tiada nombor. Memang sentiasa di ujung. Jadi jangan pandai-pandai 1-pentanol, 1-butanol, no. Pentanol saja. Okay guys? Boleh? Boleh, sir. Okay, now. Consider the following reaction scheme. M, R, and P. Okay, wow. Macam mana dia boleh jadi seperti itu? Okay, apa starting dia? Dia punya clue adalah yang ini saja. Ini produk dia. Ada OH, ada CN. Saya tahu sudah ni. Maksudnya, untuk dapat OH dan CN, di sini mestilah CH3, CH2, tengok CH, O tu tiada, double bond O dulu. Lepas tu selesai. Itu starting dia. Okay. Lepas tu ini adalah M. Bila ditambah R tu adalah KCN dan acid H2SO4 biasanya. Itu adalah R. Bila ditambah KCN, ini akan jadi OH. Okay. Ingat bila ditambah KCN H2SO4, ditambah reagent ini kamu tinggal balik nota ya kalau kamu kurang ingat. Bila ditambah KCN H2SO4, dia akan tambah sebenarnya H dan CN. H itu masuk di atas, CN itu masuk di bawah. Ini adalah dia punya reagent. Dia prepare secara in situ. Dia tidak tulis HCN. Okay? Untuk dapat H dan CN. Okay? Alright. So that's your R. Boleh faham ya? M dengan R. Do you get it guys? M dan R.
Boleh? Boleh, sir. Boleh, sir. sir. Boleh? Risau saya. Okay. Now N. Untuk N pula. Apa nama proses ni guys? Tambah lithium aluminium hydride, liah dan H3O+. Apa itu? Apa itu? Reduction. Ya, saya mendengar suara-suara sayup-sayup. Apakah itu? Reduction. Yes, reduction. This is reduction. So bila reduction berlaku maka pentanal ni akan propanal ini, okay, double bond ini akan hilang menjadi CH3, CH2, C. Ini akan hilang. H tadi masih ada, akan hilang menjadi O, H dan H. Dia tambah 2 H. Itu dia. Reduction tambah hydrogen 2. So there you go. So sudah draw ya. Sudah draw apa itu M, sudah draw apa itu N, dan sudah bagi apa itu reagent. Reagent untuk R. Selesai. B. State the observation and write chemical equation when M reacts with tollens. Tollens. Suggest one chemical test that can be conducted to confirm the presence of functional group in M. Okay. Satu dulu. Apa observation kalau kita reaction M ini, pentanal ini, aldehyde ini dengan tollens guys? Tollens. What do we get guys? Silver mirror. Yes, silver mirror precipitate form on the wall of test tube. Skema di sini dia bagi silver mirror form saja. Bolehlah. Okay, sepatutnya dia kena bagi full ya, guys ya. Okay. And then chemical equation-nya adalah ini tadi M itu react dengan AgNH3 plus dan NaOH dia buat, dapatlah produk dia seperti ini. Satu markah untuk equation. Ya, ingat ni ya. Ini jangan lupa, dan ini boleh tulis juga Ag begini, tidak ada masalah. Okay. Sir, yes, Erwin. Yang NH4 plus tu perlu tulis. Okay, ini satu lagi. Tidak tulis NH4 plus pun tidak apa. Buat ini je pun tidak ada masalah. O minus. Okay, saya cadangkan buat begitu sajalah. Supaya kamu tidak pening. Mau tulis apa di belakang. Boleh? Ini pun boleh buat OH minus saja. Tidak ada masalah. Instead of O. Okay? Okay, sir. Thank you, sir. Menyelamatkan keadaan. Buat je OH minus, jadi O minus di sana. Alright? And last but not least, soalan dia adalah, dia cakap, suggest one chemical test to confirm the presence of functional group. Okay, apa functional group dalam M, guys? What is the functional group here? Apa ini? Nak, apa ni? Apa ni, guys? Karbonil. Jadi apa tes untuk confirm? Dia suruh bagi nama saja. Apa nama tes untuk confirm? Brady's test. Exactly, itu dia. Brady's test. Tidak payah lukis ya, sebab dia cuma suruh tanya nama saja. Sudah banyak markah 6 saja. Markanya tadi sudah 1 dekat ni. Okay. Ni 1 dekat ni 1 dekat naming, 1 dekat produk M, N dan juga R. Sudah cukup 6. San, Se, U, Liu, Chi, 8 sudah. Markah total ni. Markah total ni guys. 6 saja guys. Oh, sudah di atas 2 tadi. Okay. Ini 6 markah aja. Ini jangan markah 6. Cukup sudahlah. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Cukup. Jadi jangan pandai-pandai pergi lukis panjang-panjang. Tiada markah. Jadi kena bijak ya dalam exam. Tengok markah baru kamu decide mau buat panjang ke pendek. Begitu. Jangan sepanjang-panjang masa mau tunjuk pandai. Mau tulis panjang-panjang jawaban. Okay? Alright. C. Compound X, C3H6O, is an oxidation product of compound Y, C3H8O. Both X and Y yields yellow precipitate when reacted with alkaline iodine solution. Ooh, wow. Apakah ini maksudnya nih? Apa maksud ini? Yellow dengan ini. Apa maksud dia guys? Apa dia coba cakap?
Elvisia. Apa dia cuba cakap, Elvisia? What does this question try to explain to us? Elvisia? Tidak tahu sudah di mana. Aldre. Tiada. Aduh. Sorry lah. Siapalah? Siapa lagi? Fahmi Iqbal. Yes, sir. Ya. Apa soalan ini cuba bagi tahu kita? Dia cakap yellow precipitate bila react dengan alkaline iodine solution. Apa sebenarnya ni? Brady's test positif, ada double bond. Brady's test. Alkaline iodine. Bukan Brady ni kalau alkaline iodine. Iodoform. Iodoform. Ini adalah iodoform test. Okay. So dia cakap dapat yellow. Apa maksudnya kalau dapat yellow, Fahmi? Dia ada double bond. Bukan. Iodoform test apa? Oh, untuk tu tes metil carbonyl atau carbonyl. Yes. So dia positif lah. Betul. Dia ada metil carbonyl atau carbinol group. Dia ada ini. Jadi sekarang dia bagi tahu CH3 ini adalah oxidation product kepada Y. Jadi Y mengalami oxidation dapatlah X. Begitu. Jadi sekarang ni apa structure X dan Y? Dia cakap kedua-duanya menghasilkan yellow dengan iodoform test. Jadi maksudnya kedua-duanya ada metil ini, metil group itu. Jadi kalau kita lukis 3 karbon saja, senang saja. X ada 3 karbon. 1, 2, 3. Y pun ada 3 karbon. 1, 2, 3. Okey. Jadi X ni mestilah karbonil. Ini Y adalah alkohol sebab alkohol oxidation. Dia mengalami oxidation, dia bilangkan. Untuk dapatkan karbonil. Begitu. Jadi kalau mau bagi dia ada metil carbonyl group, buatlah double bond O. Di sini CH3 di ujung. Maka yang ini selebihnya tinggal lengkapkan saja. Boleh? So that's your X. Boleh guys? Boleh faham? Boleh, sir. Boleh. Okay. Now, what about Y? Y pula mestilah ada metil alkohol, metil carbinol group. Jadi, dia mesti ada CH3 juga. Kali ini dia ada OH dan dia ada H. Dan selebihnya kita tambah saja dengan hidrogen. Maka, inilah kita punya Y. Jadi, Y ada metil carbinol, X ada metil carbonyl. Okay. There you go. Okay. Kau. So. Apa soalan dia? Give reasons of formation of yellow precipitate and determine the structure. Sudah tadi. Reason dia kenapa dapat yellow precipitate adalah X and Y contains methyl carbonyl or methyl carbinol group. Jadi kita kena tepatlah, kasih tepat. X ada apa? X ada methyl. Terus pergi skema dia. Okay, X ada mana sudah? X has methyl carbonyl and Y has methyl carbinol group. Okay, so X adalah seperti ini, Y seperti ini. Dan tindak balas oxidation-nya adalah, ini adalah Y, oxidize menggunakan strong oxidation, dapatlah X. Ini Y, ini X. Dapatlah. Markah total ni 6 markah. So 1, 2, 3, 4. Ini 2 markah equation. Okay. Dia suruh buat apa ni? Semua reaction, semua equation. Jadi satu lagi equation adalah untuk X dan Y. Wow. Okay, di sini sama juga untuk X. I2NaO. Okay.
Ini boleh. Okay. Kalau kamu tulis OH minus, sini O minus. Tiada masalah. Ikutlah. Tiada masalah. Okay. Boleh? Boleh kan ni? Boleh, sir. Boleh, sir. Okay. Alright. So that's number 5. Alright. Saya move on. Tiada soalan lah? Kita boleh bagi saya soalan balik. Okay. Last, number 6. Okay. Last question. Ada 12 markah. Name the following compounds according to IUPAC nomenclature. Okay. So senang saja. Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 karbon. Dan ada 2 OH di ujung. Oh, ada 2 OH di ujung. Ada 2 COOH di ujung. Jadi apa namanya? Octandioic acid nama dia. Nama lengkap dia adalah, nama dia adalah octandioic acid. Okay. Ini jarak ya. Okay, di karbon pertama dan karbon ke-7. Okay. So tidak payah tulis pun tidak apa. Kita tahu sudah mesti di ujung dan hujung. Okay. Lepas tu di karbon keberapa nih BR nih anak dia? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Atau warna purple 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Purple atau hitam guys? Tuah. Sebastian Tuah. Purple or black? Yes sir. Purple. Purple. Okay. So nama lengkap dia adalah, apa dia nama lengkap dia Tuah? 4-bromo-octandioic acid. Yes. 4-bromo-octandioic acid. Ingat, kenalah bersambung. Sekejap. Kenalah bersambung. Begitu. Satu perkataan. Bromo-octandioic. Okay, so that's how you get satu markah. Okay, next. Okay, next kita ada ini, cyclo. So nama parent dia dulu Bu. Parent dia di sini. Okay. The parent is here. Apa nama parent dia ni? Okay. Ini karbon pertama ya. Okay, di sini namanya nama asal dia adalah cyclohexane carboxylic acid nama dia. Okay, itu nama dia. Tapi disebabkan dia ada benda ini double bond, jadi kena kira 1, 2, 3, 4, 5, 6 begitu. Jadi di karbon ketiga ada heksin. Jadi kita kena padam, bukan heksen sudah. Namanya adalah cyclohexene 3. Dan kebetulan di karbon ketiga juga ada anak. Anaknya namanya, apa nama anak dia ini? Siti Balkis. Balkis, apa nama anak dia Balkis? What is the name? Sorry, apa tadi sah? Tak dengar. Ini, apa nama anak dia nih? Profil? Profil. Di karbon keberapa? 3. 3. So nama lengkap dia? 3 profil 3 cyclohexene carboxylic acid. Betul. Okay. Very good. Thank you. So selesai. Okay, now next. Compare the boiling points of the following compound. Explain your answer. Okay. Sekarang kita ada ini 2-butanol 1, 2, 3, 4. Okay. Alkohol. Ini adalah 1, 2, 3, 4. Butanoic acid. Okay. Saya panggil je compound A dan compound B. Okay. A dan B. Boiling point. Siapa lebih tinggi? Ingat 5 markah ya guys. Okay, 5 markah maksudnya 1 markah untuk bagi jawapan siapa lebih tinggi boiling point. 4 markah explanation. Jadi sekarang tolong saya A dan B. Siapa lebih tinggi boiling point? Farah Hazira.
Ada Farhazira. Okay, saya panggil yang lain. Eddie Irvin. Yes, sir. Okay. A or B, higher boiling point? B, Why? because it exists as double dimer. Double dimer. Okay. Yeah. Double dimer. Di mana dapat perkataan double dimer? Stable dimer, is it? Atau double dimer? Stable dimer, sir. Stable dimer. Okay. So jawapan dia adalah B ya, butanoic acid. Thank you. Sebab satu markah adalah sebab ini satu perkataan, so stable dimers. Okay. Tengok dia punya panjangnya explanation dia. Okay. Poin yang penting adalah kamu beritahu bahawa kedua-duanya boleh form hydrogen bond. Tu butanol dengan butanoic acid boleh form hydrogen bond. Tapi bagi tahu lagi satu poin, butanoic acid boleh form stable dimers. Jadi stronger hydrogen bond. Itu poin-poin dia. Stable dimer, strong hydrogen bond. Bagi tahu juga bahawa diorang boleh form hydrogen bond dua-dua. Jadi bila stronger hydrogen bond, maka more energy required to break the hydrogen bond in butanoic acid. Satu markah. Itu poin-poin dia. Yang pasal closely packed ni apa ni semua tidak perlu pun tidak apa ni. Gitu. Terus pergi yang ini. Boleh? Itu poin-poin penting ya. First kali, siapa lebih tinggi boiling point? Butanoic acid. Kenapa butanoic acid? Sebab satu, butanol dengan butanoic acid dua-dua boleh form hydrogen bond. Tetapi butanoic acid ada stable dimers. Stable dimers maksudnya dia ada stronger hydrogen bond. Bila stronger hydrogen bond maksudnya dia require more energy to break the hydrogen bond. So that's why you get 5 marks there. Alright guys? Sir, I have a question. Yes, question. Silakan. During exam nanti kalau ada soalan yang macam begini, bolehkah di dalam kertas jawapan tu kan ada 2 compound kena bagi tu. And then saya tulis compound yang pertama tu, and then saya label as A, and then compound kedua tu saya label as B. Boleh. After that explanation dia tu saya guna yang A dengan B tu je. Boleh. Macam yang saya buat ni lah. Kita satu label A, satu label B sebab panjang nama dia kan. Dan panjang melukis balik ni berkali-kali. Jadi saya sudah label sekali ini A, ini B dan saya buat saya terus. B has higher boiling point than A because B and A can form hydrogen bond, but B has stable dimers. Stable dimers has stronger hydrogen bond. Therefore, more energy required to break the hydrogen bond in B compared to A. So that's how you get the marks. Full mark. B Okay, A saja. sir. Kalau Thank tidak you, pakai sir. A, B boleh pakai 1 dan 2, 1 and 2 pun boleh, tidak masalah. Yeah, thank you Arvin. Good. Okay, the last part of the question today. Okay, ini last, 40 sudah. Okay. Based on the reaction scheme below, propose the structures of K, L, M, and P. Okay. Soalannya, okay. Pertama sekali, M-methyl benzoic acid. Okay, so structure-nya adalah benzoic acid. Okay. Methyl. Okay, methyl benzoic. Okay, ini CO, methyl. M, meta, 1, 2, 3. Selang satu ya, methyl. Okay, ini adalah structure asal. This is the original structure. Okay. Now. Okay. So, apa jadi bila react dengan Mg? No. Apa? Oh, sorry. Apakah yang boleh menghasilkan dia daripada K, dia dapat seperti ini. Dia react, dia pakai ini. Dia pakai ini. Apa ini guys? Na2Cr2O7 H2SO4 heat. Apa ini guys? Anybody knows? What is this? Strong oxidation. Yes, ini adalah strong oxidation. So strong oxidation dapatlah carboxylic acid. Maksudnya asal dia adalah salin balik. Okay. Maksudnya asalnya adalah COH. H2. Itu asalnya. Asalnya adalah alkohol biasa. Dapat strong oxidation, dapatlah benzoic acid. Yang lain tetap ada seperti asal. Okey, sekarang reaction dia. React dengan Mg, NaO, lepas tu Kn. Okey, mari.
Okay, yang pertama dia akan dapat salin saja balik semula. Okay, double bond O and then O minus, okay, Mg kan, Mg. Sebabkan dia pakai Mg, okay. Kita kena buat kurungan 2. Lepas tu Mg2 plus. Itu dia. Yang kedua NaO. Dia react dengan NaO. Maka salin balik ini. Saya malas mau panjang-panjang cerita. Saya salin balik ini. NaO jadi dia O minus Na plus. Dan H2O. Tapi tidak payahlah. Dia mau satu produk saja kan. Jadi cukup. Cukup ini. ONA. Jadi OH minus itu di sini nanti. H2O. Jadi H2O. Okay, ini M. And then next dengan K. Kalau sama dengan K, O minus, K plus. Dan last kali dengan ini. Dengan yang ini. CH3, CH2, CHOH. H2SO4. Ini apa guys? Yang begini nih. Ini adalah proses esterification ya. Jadi dalam esterification ingat apa yang berlaku kalau esterification. Saya salin dulu. Ini struktur asal. Ini pen hitam. Ini dia react dengan CH3 2 CH OH. Apa dia berlaku nih? Apa yang berlaku nih? Oke, ini react dengan ini. Dapat apa? Ingat, dalam esterification alkohol akan hilang H. Saya kasih bulat saja. Ini hilang H, ini hilang OH. Oke, lepas itu kita kasih hilang dia. Lepas itu sambunglah dia. So bila bilang sambung dia, sambung saya sini O, C, H, lepas itu CH3 dua kali kan, CH3, CH3. So that's your product. So this is your final product. Satu marka ini, satu marka ini, satu marka ini, satu marka ini, dan satu marka ini. 5 marka. Okay. Sir. Yes, Ervin. Kalau yang K itu sestat dari aldehyde, boleh? Oh, good. Boleh juga. Boleh, ini ada pilihan jawapan lain. Or aldehyde. C double bond O. H. Pun boleh. Okay. Okay, sir. Thank you, sir. Alright, thank you. Okay, so now kamu masih ada masa 1 bulan. Dia sampai 1 bulan. Ada masa dalam 3 minggu lagi. Okay, so ini adalah last class sebelum cuti keamatan yang panjang itu. Nanti kita akan ada live session 7 hari bulan dan 10 hari bulan untuk bincang 2 set lagi pra PSPM yang akan dirilis dalam minggu depan mungkin. Okay. Tim sedang menyiapkan soalan. Jadi please make sure kamu study balik apa yang kita belajar hari ini. If you still feel lost, okay, kindly tanya saya, PM saya. Okay, saya akan bagi yang saya sudah conteng ini kepada kamu. Sekejap, saya bagi sekarang supaya kamu tidak terlepas pandang apa-apa. Okay, I hope bermanfaatlah apa yang sudah berlaku hari ini. Okay, wait, how do saya bagi ya? Okay. Okay, sekarang saya akan bagi kamu yang ini dan saya akan bagi kamu juga jawapan yang jawapan yang saya sudah conteng tadi. Okay, saya akan bagi sekarang 1, 2, 3, 4 grup. Okay. Okay. Did you get it? Boleh respon kalau kamu sudah dapat? Yes, sir. Ada, sir.
Dapat sudah, okey. Sekarang saya akan share pula jawapan dia yang saya sudah conteng sebab ada yang saya conteng di jawapan dan saya conteng di kertas soalan kan. Okey, saya hantar sekarang kepada 4 kelas ini. 1, 2, 3, 4. Okey, ini adalah this is what I can do now. Okay, so with that, since this is our last class for this semester, saya minta maaf atas segala kekurangan dari pihak saya. Thank you so much yang setia sampai hari ini. Sepatutnya hari ini kami sudah start bercuti, pesyarah PDT, SES sudah start bercuti. Tapi saya sudah terjanji mau buat kelas dengan kamu hari ini, so saya buat kelas. But I hope lebih kurang minta maaf. Jangan putus asa belajar. Okay, kalau ada masalah ke apakah, tanyalah. Okay, ini adalah masa depan kamu. Okay, jumpa kamu SEM depan insyaAllah. Okay, tapi jumpa kamu dulu live. Saya akan jumpa kamu live dulu nanti. And hopefully kita akan jumpa semasa exam nantilah. Perkenalkan diri kamu. Saya tidak ingat muka kamu macam mana. Okay guys, thank you so much. And bye-bye. Thank you, sir. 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 Thank you, sir.